Ila haluu isiginnaartoq. Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqu 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Haluunnguit, unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput piareeqqalluinnarpoq, neriuppuullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut unnuk manna aqqusaartorput, annerusumik sammisussaavarput, taamaakkaluartoq ilissi inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqakutsoorsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartartussaavugut. Aallakaatitsineq naammassileriarpat aqqusaartorput, pisarnertut igeriuttakkanik pinnguaqatigilaarumaarparput, 1717-imullu SMS-ertuni makitaasoq attavigalugu pinnanniartilaarumaarlutigu. Ataguli unnuk manna SMS-ernermi suut pinnanneqarsinnaanersut takoqqaalaariartigit. Tassa mannalumi pinnatassatsiarsuit 1717-imut SMS-erusukkuit aqqut 1 allallugu tassa ammarluinnareerpoq, SMS-erluarisi peqataalluarisilu. Unnuk manna nipilersortussat piareeqqalluinnartut nalunngilara, taamaattumik appisinnariartigit. Siullermik atussavaat Mannarsinnguaq Noahsenip erinniaa taalliaalu Ukiaq. Ingerlakaalereersusi. Seqineq taallillugu. Kujammukaalereersusi. Unnukkut taarrilerluni. Immamut pukkilillaraanga. Aliana. Taali nipilersortunnguaq qutsavigaagut aallakaatitsinni unnummut appeqikkutsoorumaarput. Unnummulli aqqusaartutsinnut saaginnariarutta tamassi tikilluaqqusiuk Esther Brandt Arens. Hej. Haluunnguaq, haluunnguaq. Tamassa ingeriartutit. Qujanarsuaq. Esther, arlallit tuttaartortarpaat aamma. Aap. Unnummut tuttamut taasinnaavakkit? Ilaana, taali. Ilaana, ilisarineqarnerussaanga immaqa. Ilaa, qujanarujussuaq. Ilaa. Unnummut piareersalaarnikuuvugut, illit aamma qilanaalaarputit. Qanoq pissangatigivit? Tassa pissangavunga ingammik imminut oqaluttuarilaassagakka aamma avatangiisinut tunngatillugu. Taamaammat pissangalaarpunga. Qilanaaqaagut. Ja. Esthermut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu peqataasinnaavusi, peqataalluakutsoorisi. Tutta, Esther, illit meeraanerit ilaquttatillu siulliullugit ilisaritilaariarutsigit. Siullermilli illit tassa februarip ulluisa 16-ianni inunngorsimavutit. Ja. Sumi qangalu inunngorpit? Ja, februar 16-ianni inunngorpunga Nuummi, Nuup napparsimaviani, 1966-imi. Tassa inunngorpunga Nuummi. Ja. Takkuat. Ja. Meeraagallaravit assiutigaatsigit. Ja. Aajuna nuiseriarutsigu takuneqarsinnaavoq. Eqqaamaviuk? Naa, eqqaamasaqanngilanga. Kisianni assi arlaatigut juulleriartortarnera taanna soorlu eqqaamalaariga tassani atisat uku takuinnarlugit. Aap. Ja, ja. Takkuat. Ja. Taava tassa soorunami aamma pinngortitsisutit, aap, anaanat ataatallu aamma assiutigaagut. Anaanat siulliullugu takoriartigu kinaana? Tassa anaanagivara Berti Brandtiuvoq. Kisianni katikkamiuk ataataga Peterseninngornikuulluni Aasianninngaanneersuuvoq. Kisianni imaat aatakassagaq, aanakassagalu taakkua aappaa Sisimiuninngaanneerpoq, aappaa Upernavimminngaanneerluni. Ja. Imerissuminnga oqartutit? Ha? Qanoq suminngaanneerneqarina Imerissoq? Upernavik. Upernavik. Ja. Suminngaanniit pineq Imerissat takkuteriasaarput. Aap, ja, ja, ja. Nå, taavunga tungaaniippugut. Aappi, ajunngilaq. Ja, ja. Ataatat eqqaatsiarpat aajuna aamma assiutigaarput. Ja. Angut kusanartorsuaq kinaana? Ja, tassa Ippi Petersen Nuummiuvoq, kisianni Qeqertarsuarmi peroriartornikuulluni. Tassa ataataga anaanagalu 40-kkuni inunngortuupput, taakkua peqariilluta tassa meeqqiornikuupput. Ja. Taamaalillutik oqariarmat meeqqiornikuupput. Ja. Ilaquttat taava immaqa ilisaritilaariarutsigit. Siullermik una assi alutorisara. Ja. Sumiuna? Tassa taanna imaat Nuummi una assilisaavoq. Meeraalluta kuisittoorluta qatanngutigiilluta arfiniliugatta, taava tulleriiaakkatta. Taava uanga aajuna ataatamma paarivaanga, ataatat uanga qimanneqarusunngisaannarnikuusimagama. Aa, kjoleerallu. Ja, tungujortumik qaamasoq. Ja, aa. Tungujortoq, ja. Kikkorpassuit uku assimi peqataat. Tassa aajuna ima ataatamma anaanaa Tilla, taavalu aamma ataataa Stiffi, taavalu aatamma sanianiippoq atsannguara, tassa taanna kiserngoruttoq maannakkut qatanngutigiinni, ataatamma qatanngutigiinni. Taava sanianiippoq anaanama ataataa, taanna Lasse Brandti ataataa, anaanama ataatagigaluaa. Taava angajullersorpoq aajuna eqqaaniippoq atakassamma. Aa. Ja. Assilineqarfia nalugaluarlugu kisianni soorlu maani Prinsesse Vibe eqqaani assilisaagunartoq maani sumiuna assilisaa? Ala, Nuummi, taanna Seerisvej, Kongevej, taakkua, Blok E-qarallarmat, massakkut piiarnikuugamik tassa taanna Blok E-toqannguaq. Taassuma eqqaani silataata tungaanut assilisaavoq. Eqqatsinni taamani tassa taanna eqqaamaqqissaarpara perorfimma ilagigaat. Ja. Ja. Aatsaannguaq oqarputit, ja, qatanngutigiit arfiniliullusi. Ja. Assiutigaarput aamma taanna. Ja. Kikkunuku uani assimiittut? Tassa aajuna angajullersarput, saamerlerminngaanniit tunginninngaanniit isigigaanni angajullersarput saamerliuvoq. Taava tullia, aajuna talerperlermi ataani angajulliup tullia, Ingi. Hansina siulliuvoq Ingi, taava Uju, isorliup tullianiilluni. Taava uanga, Naja, Alliit saamerlermiippoq. Taava uanga taava nukarlersarput talerperlerpaamiilluni. Aa. Ja. Qatanngutigiit arfinilinnik, ja, taava illit sorliuit? Uanga nukarliup tullerivaanga. Nukarliup tulli. Ja. Kisianni nukarlertut peroriartorpunga, angajoqqaakka avinnikuummata tassa taamaasillunga nukarlertut peroriartortut, inissinnikuuvunga. Assit unikaalliffigilaallutit, apererusuummerpunga ila inuppassuit tuttaartoraatsit. Paasivara. Aa. Sooruna tutta? Tassa, meeraallunga, søsterimi taatittarnikuugama. Taava ujunnguartarput, søsteriaraluarluni tuttami taasimagaminga. Taamatut tassa oqaluttuarsiaq paasisarpara. Tassa taamaattumik tuttaannaavimmi taatittarpunga. Nuummioqatippit Ujup, ja, taaguusersimavaatit? Ja, taamani, ja, qassinik ukioqarnerpisi? Aat ilimagaara, immaqa marluk, pingasut missaanni ukioqarlunga. Takkuat, takkuat. Ja, ja. Taava tassa ingerlaqqeriarutta ilaquttatit qatanngutitit takoreeratsigit ueqarputit. Aap. Allatulli aamma asagaakkannik. Ilaanartumik. Katiffissiorsimavusi aamma aajuna assimi takuneqarsinnaavoq kisitsisit 25 år, tassa sølvbrylluppertusi, katiffissiortusi ukiuni 25-nngortorsiortusi. Qangaana? Ukioq manna tassa aasaq, juunip tallimaani katiffissiorpugut ukiut 25. Ukiut 25-rsuit katiffissiorpugut. Taava aappareerpugut massakkut ukiut 29, 28 tungaanut ingerlavugut. Aap. Uanga plussilaartoortaqaaq ilaannikkut. Tassa ajunngilaq, nuannernerussaaq. Pikkunarnerullunilu. Takkuat, ja, sumi katippisi? Nuummi, Nuup oqaluffitoqaani tassa katippugut. Ja. Ja. Aasarissuaq, ukiorsuaq, seqinnarissuaq. Tamaat atorpaat ulloq taanna katikkatta. Ja. Tassa ataatajaluamik oqaatiginikuuaa tassa ukiorpassuarni aappariittussanngorsimavusi. Taannaqa eqqorpaa. Taannami oqarpoq. Ja. Taava tassa juunip aallartilaarnerani sila tassa nalunalaarsinnaasarami. Ja. Aasarniapiloorluni upernaaraluarluni. Ja. Ilaanni aasanngitsoortoq ukiuni nipitartoq soorlu immaqa ukioq manna nunatsinni tamanna malunnaataalaartoq. Ja. Katikkassi suliassaq pingaarneq aamma suliarineqarsimavoq. Tassa. Qitornaqarpusi. Taakkua massakkut, ja, tikilaassavagut. Aviaja paniit aajuna. Ja. Issiaqatigalugu. Paniit aajuna, ja. Angalaarujoortusi. Tassa, suu, angalaartuunaasiit. Paniga, tassa 98-imi inunngorpoq. Taamanikkut katippugut, ataasiliisussaq. Aa. Ja, sapaatip akunnera sioqqullugu ullulernikuunnginnatsigu, taamanikkut katileratta suna ullorissanerlugu. Taava ulloritipparput 29. maj inunngornikuuriarmat, taava ataasiliinissaa iluatsillugu. Taava sapaatip akunnera qaangiuppat ajunngilaq katissaagut. Taava taamaasilluni suna tamaat ataatsikkuuginnarsinnaallugit. Ajunngilluinnarpoq. Panissi aamma qatannguteqarpoq, ernersi aajuna Aputsiaq. Ja, Aputsiaq. Aputsiaq tassa aana arnisartupilupilussuuneqartagaat. Aputsiannguaq, 2000-imi Nuummi nukappiaraq siullerpaaq inunngornikoq. Aa, tassa nalugaluarlugu, ja, eqqaamavara. Ja. Ukiut 2000-ilikkaanni nikeriarnitsinni, ja, 2000-imi, ja, inunngorsiulleq. Ja, tassa. Qangami taava inunngorpa? 2000-imi, januaarip aappaani. Januaarip aappaani. Ja. Takkuu. Ja, ja, taamanikkut anniitaagaluaq borgmesterisup pingaartittorujussuullugu tassa takkunnikuuvoq. Ja. Ilumoorputit. Ja. Eqqaamaniarpara immikkut aamma taanna, ja, sammineqalaarnikuusoq. Ja. Imaallaat eqqaalaarpara. Ja. Tutta, Esta, ja, tassa taamaalillutit imaallaat aamma kinaanersutit, kikkuunersusi inissilaareriartigu tassuugunnguaq, eqqartugassatsinnik ingerlaqqissaagut, suliffiit suliatillu allat aamma pulaffigilaartussaagatsigit. Yes. Qulequttap eqqartugassatta tulliani ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara tassa 17.17-imut aqqut 1 maanna unippoq. Taamaasillunilu aqqut 2 aallartilluni. Peqataaniaritsi tassami aallakaatitserit nalaani 17.17-imut SMS-ersimasuni tassa aqqut 1, 2, 3-mullu makitaasimasuni ataaseq eqqugassanik pingaarnernut pinnanniarnissaminut annguttarmat. Suut aallakaatitsinitsinni pinnanneqarsinnaasarnersut takoqqilaariartigit. Ila pissanganaq kinami taava unnuk manna pinnanniarnissaminut makitaassava 1717-imut, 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 1717-imut SMS-ikaaniaritsi tassa suli aqqut to ingerlaterujoorparput. Eqqaalaarlaralu aallakaatitsinerni aqqut et to tre-mut makitaasimasut tamarmik fladskærminnguamik soundbarimillu eqquinissaminnut periarfissaqartarmata. Tassa ukua takusinnaalikkasi massakkut 85 tommer smart TV, atinnguaniippoq aamma Sonos soundbar højttalerit. Taakkua decembarip ulluisa 13-ianni naggataamik aqqusaaq aallakaatilerutsigu makitsinermi eqqugassatut aamma pinnatassatullumi ilaajumaarput. SMS-erluakutsoorisi. Tutta, suliarisarsimasatit, suliatit, suliffiit, soqutigisatillu massakkut sammilaartussanngorpagut. Yes. Siulleq takutikkusutaaq una pissanganarsorisaralu tassa. Oqaasertalersimavat qujassutissat ilaat. Sooruna? Tassa imaat, inuunermi aamma aqqusaagassat unamminartut assigiinngitsuusarmata. Taamaattumik una assi ilanngussimavara, erninnguara aqqusaagaqarnikuugami toqu ajaperlugu. Taava taamatut aallaavigalugu uku niviarsissat marluk, una aputsiaq ernera saarlerpaamiipput. Taava tulliit taakku niviarsiaqqat panimma atuaqatai. Tassa taakkua annakkamik ernera. Piffissaq eqqorlugu annaqqissaarlugu, ikiuilluaqqissaarlugu. Taamaattumik imaat kalaallit Røde Korsianinngaanniit uani qujaffigineqarlutik, aningaasanik tunineqarlutik imaat. Assi una takutikkusussimavaaq. Taakku Hinnilu, qanormaa, Karulu. Aa. Ja, Karulu marluullutik taakkua imaat. Taava tunerlerpaamiipput paniga peqataagami tupatsitseqataalluni. Aa, ja. Taava. Ja. Qujanannguinuku, taava tassa immaqa ikioqqaarnermut tunngasumik immaqa, aa. Tassa taanna aallaaviuvoq. Aa. Ja, taavalu aamma qimmerput aamma ilaanikuuvoq. Taanna aamma qimmerput tupinnaannartumik aamma ikiuilluarluni aamma aallaaveqarluni annassutiginikuuvoq ernera ullumikkut ajornani inuuvoq. Aannguinuku. Ja. Tusarluarnaq. Ja. Tassa. Ja. Imaallaat aamma ilanngutilaarparput. Ja. Qujanarujussuaq. Ja. Ilumut. Taama ammatigisumik oqaluttuarisinnaagakku. Ja. Ja. Taava ulluinnaqarputit aamma allatulli inuppassuartut suliffeqarputit. Ja. Aajuna, uani takusinnaavugut suleqatitit, tassa illit Tutta, ulluinnarni kalaallit meerartaat, projekt- og udviklingskonsulentiutit, tassa iluarsaartuullugu pilersaarusiornermik ineriartortitsisoq akisussaaffigalugit najorti. Nassuialaarsinnaaviuk sulerisarnersutit? Tassa ila ullumikkut meeqqat pisinnaatitaaffia annertoorujussuarmik sammineqarnikuugami ukiut taakku 2000 aallartinneraniilli. Taava taamaattumik kalaallit meerartaat aamma akisussaaffittut tunniunneqarnikuuvoq meeqqat illersorneqartarnissaat. Taakkua meeqqat kommunini ataatsimiigiartinneqaraangamik, imaluunniit oqaloqatiginiarneqaraangamik. Taava nipaat tusaaneqarnissaallu, oqariartuutaallu taakkua aallaavigalugit najortit nammineq kajumissutsiminnik imaat sisami ilinniartartut uanga taakku akisussaaffigalugit suliaraakka ullumikkut. Pissanganarpalu. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Ja. Torrassuaq. Ja. Taava suliffiit qimakannerlugu suliffiup saniatigut ila, ja, suliffik inuunerinnanngilarput. Ja. Aamma inuuneqarpugut suliffiup avataatigut. Ja. Illit aamma ikinngutserpassuaqartut paasereerparput. Kisianni aalajangersimasut immaqa sammisaqaqatigisarpatit tassa sunngiffinni aajukua, ja, nuersaaqatigisartakkatit. Ja, tassa taakku Uummannarmioqatikka. Ukiorpassuit tassa taakkua inunnguit asannittorujussuit uani isumaqartorujussuanngornikkut aamma. Tassa taakku aamma ukiorpaaluit naluaraluunniit eqqaamanngilara qanga aallartissimanerluta. Kisianni tassa assassoqatigiittarluta kalaaliminernik nassaralluta ataatsimoorluta nerrilluta eqqartuilluta illaannaamik ilumut qilanaarfigiuaannarpara taanna aamma ornittarnissaa. Aa. Ja, Ja, taanna taamaattumik aamma taanna ilanngutilaarpara. Una, Uummannamiuunanngilaq, immaqa Nuutoqqami, haa? Nuersaasimallutit assit. Katippissioriarluta tassa taanna asseq ikkunikuusara, 38 kiattoq, misileriaraluarakku nuersaalluni, tassa nuersaannut nuannarigakku assassorfigalugu. Taanna umimmaa qiviga misilikkaluarakku naamik iluatsinngitsoorpara kiappallaaqimik unitsiinnartariaqarlugu. Kiappallaaqimik. Ja. Alerseqarfiunngilaq aamma. Ajunngilluinnarpoq. Ja. 66-imi inunngorsimasutut paasivara. Ja. Peqannguaqarnerarputit aamma. Ja, tassa pingaartilluagara aamma una assi ikkutilaarpara Nuummioqatinnguara tassa taanna marluulluta quassussuaq qaqiartorlugu aasiit tappikun ingerlaarluta Nuummiut eqqartorparput tassa, taamanikkut, qanoq Nuummiutoqaq oqassanersut 66-eqatinnguaralu tassa pingaartissuarlugu eqqartueqatigiippugut. Eqqartueqatigiittarpugut. Ilisarnarpoq. Ja. Heidi. Ja. Heidi Møller Isaksen. Ja. Illit tassa pinngortitaq pingaartitariva sunngiffinni. Ja. Pisuttualaanngikkuit immaqa angalaalaanngikkuit misigisassarsiulaarlutit. Uillu angalaqatigiittarpusi aamma. Una asseq assut alutornarpoq, sumiuna tupeq taama kusanartigisoq? Ilumut taanna misigisassaq, camp kiattuani imaat kammalaatitta qaaqqoriasaaramitsigut. Taava taamaasilluta aamma Nuup eqqaaniittoq. Kangerluattaq taakaniit Kapisiliup tungaanut. Tassami ilumut iseraanni, pulagaanni, tupit assigiinngitsorpassuit, tassa unnuiffigineqarsinnaasut. Aatsaat taama immaqa uanga, taama alutornartigisumik iserpunga ullaaq tassa uffarfeqariarama uffarniutigalugu allaat uffarpunga, WC-eqarama aamma WC qasseriarlugu pinngortitap iluani. Ja. Tupinnartut. Tupinnartut, ja. Immaqaluunniit, toqqit. Toqqissisimanartut. Ja. Toqqit tupinnartut, wow, misigisassat tupinnartut. Ja. Ai. Kaa torrak. Ha? Ilumut torrallappat taakku. Oqaravulun kaa torrak, ilumut aamma Nuummiut ilaa oqartartut aamma nuannersuummata. Ja. Uillu aamma Nuup Kangerluani, uani sumiuna? Una, Kangerlussuarmi aamma, Kangerlussuaq ilaa nunarput imaat, takornariarneq ajoratsigu imatorujussuaq. Taava uigalu isumaqatigiippugut aamma soorunami tamakku misigisassarsiorfigissavagut. Taava katiffissiorluta aqqusaaratsigu Kangerlussuaq. Ilumut aamma, pinngortitarsuaq periarfissallu assigiinngitsorpassuit aamma takornariartitsisoq, Karo aamma taanna ingerlaqatigalugu, ingerlakkamitigut tupinnaqaaq. Oqarpugut, siullermiunngilaq. Aamma, tassa ingerlateqqikkusupparput nuanningaarmat. Torrak, nuannerpaseqigami aamma. Assut Kangerlussuaq tupinnartorujussuuvoq. Kalaaleqatitta amerlanerit aallullattaaleraat maluginiarpara ukiuni kingullerni. Uani tassa illit aamma soqutigerpasitat sunngiffinni kiagorujussuarneq. Imaanngilaq kiagorujussuaqatigiinneq. Saunagus, sunaana taanna? Tassa taanna saunagusi imaattoq, qanoq norskit aallarnerfigisimasaat. Taanna imaattoq soorlu nukinnut, nukiit qasukkarlugit, uippakajaarneq qasukkarlugu ila eqqissilluni imaattoq, iserlugu kiammut iserluni. Taanna, tassa uanga taanna aamma sammisarisarpara saniatigut nuannaralugu aamma, eqqissisimanartuutikkakku. Ja. Ja. Tutte tassuugunnguaq Facebookimi malinnaasutta ilinnut inuulluaqqusutaa apeqqutaalluta sammilaartussaavagut tassuugunnguaq. Ja. Tuttamut tassa Eestamut inuulluaqquserusukkussi apeqquteqarusukkussiluunniit periarfissaavoq Facebookimi quppernerput iserfigeriarlugu allaffiginissaa. Taakkua tassuugunnguaq nipilersortoqareeriarpat sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu maanna tassa suli ingerlavoq, periarfissaq atorluakutsoorniarisiuk makitaariaannaagutimmi illit. Nukannguaq Pilu Naatallu appeqqilerput, maanna atussavaat Hans-Jukku Noahsenip erinniaa taalliaalu Ullussaq. Kuserusartoq kisiat tusaallugu nakkariartornera takorloorlugu. Soorlumi pisimasut ammut ingerlaartut. Tullutillu sequmittartut. Nipaa Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, qipiluasut tulavannamut sisoortut, kitaata malissuisaqararnerat, soorlunilli atigigaat ullussaq. Ullussaqartoq. Aqqutigaara torsuusarsuaq. Isaaffissarpassualik. Naluippara sumut isissanerlunga. Qinngui ersinngimmata. Qaamaneq malittuagara angaqqajaqaaq. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, qipiluasut tulavannamut sisoortut, kitaata malissuisaqararnerat, soorlunilli atigigaat ullussaq. Ullussaqartoq. Isigakka naasorpassuit. Tamarmik qerrussimasut. Allammi ilai sikkersimasut. Nikeqqikkallassanatik. Nalassutit matorneqaleruit silattuliissavit. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, qipiluasut tulavannamut sisoortut, kitaata malissuisaqararnerat, soorlunilli atigigaat ullussaq. Ullussaqartoq. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, qipiluasut tulavannamut sisoortut, kitaata malissuisaqararnerat, soorlunilli atigigaat ullussaq. Nipilersortuunaasiit qutsavigaagut, unnummut SMS-ersimasut makitsilerutta tusaqqilaarumaarpagut. Tutta manna Facebookimi malinnaasutta ilinnut inuulluaqqusutaat apeqqutaallu sammilaartussanngorpagut. Tassa una nippariarutsigu torrallakkumaarpara nipaa. Streamdeckinnguaq torrallatarsuugami, oqaannarluni imaalisarami. Apeqqutip tullia. Nå, Tutta. Facebookimi nuannerpallaaqaaq allassimasut sammilaassavagut. Allassimasoq siulleq atuarusutara. Tutta illooqqama nulia. Uangalu aamma meeraqatiga. Inuk asannittuuvutit inissaqartitsillaqqissoq. Illarumatooq. Ikiuukkumatooq allaat ilaanni imminut sinnerluniluunniit. Quianartorseqatigiinnikuuvugut Danmarkimeeqatigiilluta naatsiivimmi Ukaleq takullugu uanga suaarakku. Ukaleqiteeq, Ukaleqiteeq. Uninnginnami taava Tutta oqarami immaqa kalaallisut paasisinnaanngitsoq. Sukkaruloortumik eqqarsarpiarnanga suarakku. Haa røvhul, haa røvhul. Tassalu unillarluni. Illangaaratta iloqqutsiusattorsuugunarpugut inussiarnersumik Ingi Ezekiassen Lennert. Naa, taamani tissineq. Taanna. Ja. Haa røvhul. Ima kujataamiisimasuupput. Haa, haa. Ila torrallaavikkamiuk taanna. Tassa. Assut. Tassa nuannersorsuarnik allattoqallattaavoq. Una aamma ilisaritereerpat ikinngutiviit ilaat allassimasoq. Kammannguara asasara. Arnaq asanninnermik ulikkaartoq. Ilaquttaminut kammalaatiminullu pingaartitsisoq. Ataqqinnittoq. Aamma pingaartitsisuuvoq inuiaat ajunnginnerusumik ingerlanissaat. Tutta inuk allanngujuitsunnguaq arnaq nukittuujullunilu. Illamullu qanittunnguaq oqariataartarneralu inussiarnersumik Maria Motzfeldt. Marie Motzfeldt. Ja. Ja. Arlaqarunarami kammalaatit Maria. Maria, una Marie. Mariaannarmi kammalaatit. Maria, Maria, Marisa. Salloq. Ila, ila. Ja. Nuannarinnitseqalaaq tassami asannitsinni ulikkaarpasipputit. Min skat, Tutta. Paskutsip inua. Ukiut 44 kammannguara asangaagara saperluinnagara. Uima illooraavata nulianngua. Tutta inuk qiimasuuvoq kammaalluartoq kikkunnut tamanut asannittoq. Nerisitsiumatooq iggarissoq piginnaasanik ulikkaartoq kammappassualik. Inoqatiminut ikiuukkumatooq inussiarnersoq. Tutta Fantarnikkaasorujussuuvoq illaqatigalugu nuannernerpaajuvoq takullugu nukissanik tunisiuaannartoq. Tutta kammalaatigalugu. Tutta kammalaatigalugu pisoorsuunartaqaaq takorloorsinnaanngilara inuuninniinngitsoq, immaqa inuuninniinngitsoq. Kammalaatigalugu ingasangaarmat. I love you so much, min skat, inussiarnersumik Lisa A. Schmidt. Ja. Paskup inua. Qanoq taanna paasisariaqarpara. Tassa Nuummiittoq Kaffe, ila kammassuakka imaat ammaanikuugama aamma taanna nuannersorujussuaq iserfigiuaannarpara, ullaat tamaasa immaqa taakkunngarsinnaagaluarpunga, kaffinnguamik aallerlunga. Aap. Caffe latte. Tassa imigannaat ullup ingerlanerani. Ja. Una immaqa ilanngutilaarsinnaavara kingulliullugu ukunani arlaqaalukkami allassimasut tamakkersinnaanngilagut. Tutta ukiut 43, 44 missaat kammannguara inuuninni isumalerujussuaq asangaagarput naqinnerit angisuut. Erninnguama najorliia. Ernuttama aanakassaat qujassutissanik ulikkaarfiga najorlugu nukissanik tunisisartoq inuk inakiinik ulikkaartoq iggu qujasaqaanga kammannguarigakku. Uinngualu naapitsinnikuugakkit tulluusimaarutigisarpara. Taava aamma aajuku naqinnerit angisuut. Asanninnerat ersarittuaannartoq pilluarlutik asaqatigiittut. Uummataasarpaalluillu aamma akuupput. Inussiarnersumik Hanne Thomassen. Ja. Ja. Wow, qujan. Taakkua, una aanakassaanera aamma taanna tulluusimaarutigisarpara. Naak ernutariinngikkaluarlugit kisianni kammassuarmi ernutai. Taava aanakassaartorpaannga taakku meeqqat marluk. Ja. Nukarli suli oqarsinnaanngilaq. Kisianni ilisarisarpaannga ingerlaannaq soorunami. Qanormita oqaqqaarumaarpa? Ila. Ila, aanakat. Tutta. Qanoq? Tutta. Immaqa. Takuat. Tutta. Pissanganartumut uanga qilanarisartakkannut killippugut. Ja. Qulequtaq sammisassarput tullinnguuttoq tassaavoq videoquiz. Videonnguamik isiginnaalaassaagut, isiginnaagassarput malinnaaffigilluakutsoorniarsiuk ilissi aamma isiginnaartusi. Takoreerutsigumi videomut tunngasumik Tutta apeqquteqalaartussaagama. Unalu video takusassarput malinnaaffigillualaariarsiuk. Else Hansen, illit ulluinnarni Nuummi aalisakkanik suliffissuarmi sulisaraluarputit. Kisianni massakkut Qoornumi sulerissutinik una? Aalisartunik akissarsiassaanik soorlu GF-imi aalisartunik sigaama akissarsiartut. Suliavit assinganik? Tassami uanga karsimiittuunngikkaluarpunga tappavaniikkama. Tassa kisianni paarlattaasarama soorlu nalunnginnakku tamaannartimmagu taava suliaq. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Una tigulaariffigisannguatta Kipinnginnerani Else Lyngep, utoqqatserpunga, Erna Lyngep Else Hansen ima aperaa. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Taava tassa aajuna apeqqut. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? A, 50.000-it sinnilaarlugit. B, 100.000-it sinnilaarlugit. C, 200.000-it sinnilaarlugit. Immaqaluunniit D, 10.000-it sinnilaarlugit. Naa, taanna 86-imi soorlu pisimasoq. Taamanikkuussaguni taava immaqa Aatu isigisinnaavara. A. Kina Aatu? Aatu Holm. Aalisarnermut tunngasussamik. Misali. 50.000 sinnerlugit, sinnilaarlugit. Tusaanngilaq kaasimaarpalut aningaasaqartillutit. Nå, soorlu taava annertunerorpasippoq. Naluara, taava. Tassa, illit tassa taava aalajangertussaavat. Immaqa 100.000 taava tungaaniissimassaaq. B. B aalajangiullugu. Aap. 100.000-it. Video nanginnera takulaassavarput. Aamma maluginialaarisiuk kaasimaarpaluttoq, kaasimaarnermini immaqa aggorsimasuuteqarpalujuillutik. Atagu takulaariartigu. Uaa. Akissut. Suliavit assinganik? Tassami uanga karsimiittuunngikkaluarpunga tappavaniikkama. Tassa kisianni paarlattaasarama soorlu nalunnginnakku tamaannertimmagu taava suliaq. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Uagut atukkagut 200.000 sinneqalaarpoq. Aalisartunut tunniukka. Eqarsimanikasiit taamanikkut. Ajoraluartumik eqqunngitsoorpat. Kisianni ajunngilaq. Eqqortumik kisianni oqaaseqarputit aamma pissutigalugu piginneqatigiiffiup Qoornup Royal Greenlandillu suleqatigiillutik Qoornumi misiliummik aalisakkanik tunioraasitsinerat iluatsilluartoq pillugu aallakaatitassiaq una tigulaariffigaarput. Aallakaatitassiortoq Erna Lynge siullermeerluni aallakaatineqarpoq 1986-imi. Tassa, eqqorialuarpara. Torrak una torrallissavarput. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Tutta taamaalillutit imaallaat aamma paasilaarparput. Eqqaamasaatit aamma ajunngivissortut. Aningaasat taamani 200.000 aamma. Annertusimassaqaat ila. Assut, assorujussuaq. Nuuk Kangerlua aalisagaqarsimaqaaq. Eqqaamavara aamma tamakkuninnga aningaasanik tunniussisarneq ila. Banki tunniussisanngikkallarmat taamatut. Nammineq uanga aamma taamatut tunniussisarnikuugama. Hej. Ja. Takussaanerugallarmat aningaasat. Ja, toqqaannaq tunniullugit. Ja. Ata iluamik. Ata iluamik atorigit. Qulequtaq sammisassarput tullinnguuttoq tassa kingulleq tikinnakaseqaarput. Oqaatigilaassavaralu 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 maanna unippoq. Taamaasillunilu aqqut 3 aallartilluni. Eqqaamallugu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittarmata. Peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluarisi, katerseqataalluarisi, qujanarlu SMS-erassi. Tutta, ikinngutit siunissarlu massakkut sammilaassavagut. Aajukua ikinngutitit aatsaannguaq takusagut massakkut kiinarsilaartussaavagut. Siullermik takusassarput aajuna Maria. Aju, Maria. Motzfeldt. Ja. Maria, ja. Aatsaannguaq allattoq Marie. Ja. Motzfeldtiugami. Ja. Una Maria. Ja. Tassa ilisarnarpoq. Ja. Tassa taanna taasarparput ila Mariarpissuartut kammalaateqarami. Taava una Maria, Nissim Mariamik taasarparput. Nissim. Uigalu oqaluukkaangatta tassa, Nissim Mariamukalersugaana. Soorlu. Ai. Imaluunniit naapilersugut taamatut. Ja. Ja. Ikinngutivit tullia. Aamma Mariannerpoq. Naa. Naamik. Taanna. Tassa min skat Lisa. Lisa. Lisa ukiorparpassuaq apersorteqqammerluta kammalaatigilerpugut. Taavalu tassami aappartaartoq taanna siullerpaamik tassa uigivaa Louis, taava Louis aperinikuuara illoqartorhalaartunik. Taava tassa Peri takkuppoq. Naa. Tassa illoqarfinni katinnikuuvugut kammannguaralu. Aap. Nalaatsorneriinnakkit soorunami. Taava. Ja. Schmidtikkormiut. Schmidtikkormiut, ja. Aap. Ikinngutit marluk aamma suli takulaartussaavugut. Ja. Tassa uaniippoq aamma naluara Marianersoq. Maria, taanna Anna Maria. Ullumikkut taanna Anna Marianngornikuuvoq. Aap. Ja, aamma ukiorpassuarni taanna kammannguara. Erlinnartorujussuaq. Ja, erligisara assorujussuaq aamma taanna arnaq. Soorunami pinngortitamiippasippusi aneerlusilu. Ja, tassa quassissuaq, quassissuaq qaqisaratsigu aamma marlukasiulluta. Ja. Taava naluara Maria sanerpoq, kammalaativit ilaat aamma. Aamma taanna ukiuni taama amerlatigisuni aamma apersorteqqammerluta aamma tassa Hanni Aasianninngaanniit maani nuunnikuugami Nuummut. Taamanikkulli tassa kammalaatigilerpara. Ullumi aamma pinngitsoorsinnaanngisara ilaquttat isigisara. Aamma. Aasiammiunikuugami aamma Hanni ateqaluumisaq. Taamaakkunaq. Ikinngutit ukua assut pingaartissimavatit, ja, pingaartippatit. Ja. Assitaali aamma takutilaarnissaq. Ikinngutitinuku qanoq ilinnut taama isumaqartigisut? Ila tassa uanga eqqaasarpara una, soorlu nammineq aalajangertarpagut, ilaqutassagut soorlu taamatut inissippajaarlugit. Ilaquttakka aamma asaqaakka erlinnartorujussuupput soorunami taakkua. Kisianni soorlu nammineq aamma inuunermi ilusilersornermi nammineq taava taanna aamma kammalaatit ilusilersueqataanerat, pingaartorujussuartut isigivara uanga nammineerlunga. Uanga nammineq taanna takusinnaagakku taakkua tulaavigisinnaallugillu. Assigiinngitsorpassuarnik aamma nukinnik tuniussisarmata. Ja. Ima ikinngutit, ja, ilaquttatut ilassutit. Ja. Kaa, una, ja, torrana. Torrannerpaaq immaqa ullumi oqaasii taanna ila. Ila. Ilaquttanut ilassutit. Ja. Aasiammiutut aamma oqalulerpunga. Nå. Ikinngutitit pinngortitaq meeqqatigisarpatit, taamaattumik pinngortitaq illit aamma nuannarisupilorujussuuat. Assimik takutitassavarput uani. Ja. Seqinneq nuiartorpasinngitsoq, tarrikkiartorpasippoq, ja, kitaata tungaanut nippasikkami. Ja. Tassa isikkivipput, uagutsinninngaanniit isikkivigissorujussuugatta, Nuuk akia tungaa isikkiveriatsigut, Niels Hammeken aqqutaani najugaqaratta. Taanna isikkivik, pinngortitaq tassa taanna aamma nukinnik tunioraarsorujussuusartoq. Ullaat tamaviisa anillaffigineqanngitsoorsinnaasaq ajorpara taanna isikkivik. Ila nuannerpaseqaaq, ja, kusanaqaaq. Ja. Taava tassa pingaartitat, pinngortitaminnik, kisianni aamma asiarneq nuannarisupilorujussuuat, ja, ja, una asseq kusanarluinnartoq. Tassa taanna angallatitaaratta ukioq manna. Angallateqanngikkallaraatta pinngortitaq pisuttuarfigalugu aallaaviginerusarparput taavalu aamma kammalaatit imaluunniit nalunngisatta aallaruttarnikuuvaatigut. Ivoronikkut Johannesikkut assorujussuaq taakku aamma Kapisillit eqqaani illuaraqarami. Taakku aamma angallattarnikuugaatigut. Una aasaq manna silagiinnaavikkami Nuuk silarlunnik ajorama aamma. Taamaammat imaat, aasaqaasiit aallarluta assilisarput, kammassuaralu ingerlaqatigiilluta uigalu. Ukuannguaralu ingerlaarujoorluta. Silaginnera takuinnarlugu eqqoriarsinnaagunarpara ulloq suna angalaarsimanersusi. Aap. Qamisiliuk. Aa, oqarnittuunnuk sila ajormat, ja, qaqugukkuusinnaarluuni. Ja, tassa. Aamma ullumi. Aa, okay, ja, ilumoorpoq, tassa ajunngilluinnarpoq. Ja. Tassa Nuummiuugavit. Ja. Nuummiunerit aamma takutilaarusullugu assiunik takusassarput tassa. Ja. Nuuk. Ja. Ilisarnaa. Kangerluup tungaanut tassa Sermitsiaq Aajanga takuneqarsinnaavoq ungasiaalaartumi. Ja. Sooruna una asseq takutikkusussimaviuk? Tassa taanna meeraallungalu, Sermitsiaq uannut isumaqartupilussuuvoq tassami eqqaamajuaannartakkanniikkami aamma taanna. Taavalu takanunga imaat, isikkivik tassa takanunga pisuttualaartuaannarnikuugama meeraallungali. Meeraalluta aamma takanani aalisariartarnikuugatta. Tassa qanormaa, utoqqaat illup ataaniittoq. Ja, takanunga, taamaattumik taanna asseq pingaartippara, assigiinngitsorpassuarnik nukinnik aamma katersuiffiusarmat takanna, imarpalaannguaq nipaassuaq. Taamanikkut immaqa, ja, suli illuliortoqanngikkallarmat. Nuussuaq. Ilaana. Nuussuaq, ja, suli piuallaanngikkallarmat. Ja, nuniaffigisarnikuuvarput. Ja, ammassan aamma imaat qalorisarnikuuvugut. Aa, qaloqartarnikuuvoq aamma taqqaani. Taama ippassaq aamma takanani imaanip imaattulaarlunga aamma saarullik qanittuararsuarmik inissippoq aamma taanna immikkuullarissamik aamma misigisaqarfigivara. Takkuat. Ja. Nuummiuugavit, Nuummiutoqanngoravillu aamma, Nuummiunngornikunik aamma, Nuummiutoqanngortunik aamma ikinnguteqarputit tassa kammatoqqat aajukua. Ja, tassa. Ilisarititariaqanngikkunaavikkaluarput. Ja, tassa ilisarinneqartariaqanngillalluunniit immaqa inuppassuit taanna tusaamasat taamatut kammak tusaamasarsuit. Ikinngutinnguakka taakkua uani isumaqartorujussuit aamma. Angutit marluk. Immaqa nulialu, nuliakisut tamakkua tamaavisa, ja, immaqa unammillertarnikuuakka. Saas. Takkua, ja, taamaasillutik, ja, imaallaat, ja, aamma Nukannguaq Karsten Hansikkut, ja, nuasinlaammi. Ja. Assitaliutilaarpagut maani. Aallakaatitsinitsinni. Ja. Ja. Taava tassa assinik takutitsineq tamaanga killikkallarpoq. Pinngortitaq nuannarisarigit. Ikinnguterpassuit aamma pingaartitarigitit inuunermi ilusilersueqataasuummata. Minnerunngitsumilluunniit suliffiit sinnerlugit meeqqat tusaaneqarnerunissaat meeqqat immaqa pisinnaatitaaffiannut tunngasut. Pingaartitarigit aamma paasilaarparput. Ja. Massakkut. Putu putuuvoq. Eqqorsinnaaviuk? Misilissavara. Misililaassavarput. Ila. Ila. Kammaqartigaluta imaassinnaavoq ila. Ja. Kammak eqqartunnikkoriarakku imaassinnaavoq ikinngitsoorikka. Hai. Misilissavarput. Nalunarumaanngilaq. Ja. Tassa misilissavarput. Ja. Tutta. Ja. Saamiuuvunga. Aap. Nukarliullungalu siulliussaanga. Ja. Uku tallimaapput. Okay, ja. Tallimariarama illit putu putuuvoq. Uanga sisamaannaappoq. Naa, sess. Ikigaanni 3 point. Ja. Sinaavanooraanni 1 point. Ja. Qunngitsooraanni 0. 0. Yes. Illit 3. Aana siulleq. Takkak. Wow. 6. 9. Ja. Isigiinnarlutit. Ja. Ja, isiginnaavoq putu. Putu isiginnaavoq putu. Qa? Ja, ajunngilaq. Ja. 3, 6, ja. 9, una 1 pointerpoq. Torrak 10. 10 point. Taava ja. Illit. Uu, saamimmik. Iluarinerusannik. Okay, unilaa immaqa viniininnguit Nukannguaq siunnersuuteqalaarsinnaaruttortoq. Ja. Arlaannik. Saamimmik, Nukannguaq. Talerpimmik. Saamik, talerpik. Aviliaq immaqa pitsaanerussaaq. Hej. Hej. Tassa torrak tassa. Ei. Tamam. Takuat. Tamam. 1 point. 1, 1, 1 point. 1, 1. Ja. 1 point. Takuat, ajunngilaq, susaanngilatit. Ja, susaanngilanga. Ajunngilluinnaq. Aali illit qasseriartarilereerakku massakkut. Tassa, ilaanni tallimat tulleriinnarlugit. Tassa. Ja. Hej. Pulaarteqattaarniarlugu taava ilikkassagaluarpara. Ila, tassa. Nå, taamaasilluta taama putu putuuvoq. Pinnguaat misililaarparput. Esta, piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq, Nuuk manna qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq allat aamma qivialaarluni, apersorneqalaarluni taamatut. Ja, ja. Pulaartugut allat aamma aqqusaartut qujaffigisarpagut, tunissuteqarfigilaarlugit tassa aajuna. Nuummiugavit, Nuummiut qanoq taasarpaat? Una. Aap. Assukiaq. Lormi Lærke. Tassa pissannguit. Ja. Eqqormiussat. Torrak, qujanarujussuaq. Eqqormiutunngooq taasa eqqormioq. Eqqormioq. Aap, okay. Eqqoq soorlu, sumi immerneqarsinnaava? Sumilluunniit, Nuuk Kangerluaniikkuit, kuuoqarpoq sumi tamaani. Okay. Ja. Aamma qajaasaqarpoq, qajaasinik katersiarlutit arlaannik sanasinnaavutit tiimik, imaluunniit tullerunnat sorlaannik. Okay. Aatsaat tassa immaqa. Isumassarsitipparma. Tassa. Naammassivinnginninni makitsisilaassavagit. Ja. Tassa aqqusaartugut qinnuigisarpagut, unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut, tassa aqqut 1-imi, aqqut 2-mi, aqqut 3-mi makitaasut. Taakkunani pingasunut kina pinnatassanik pingaarnermut pinnariarnissaminut ingerlaqqissanersoq. Aana. Pissanganaq. Ja. Unnuk manna aqqut 1, 2, 3-mi makitaasimasuni eqqugassanik pingaarnermut eqqoriartussaq tassaavoq aqqut 2. Soorunami aqqut 2-mik SMS-ersimasoq taanna attavigisussaavarput. Takuuk. Eqquis mattami pajakkumaarpaanga. Kisianni aamma eqqugassat pinnatassat mattani akulaarlugit, qerititsiveeralerlugu immaqa. Nummer 3-mi mattaat, nummer 6-imiipput arumat, taava nummer 1-imiippoq soojaq. Nå, takuat, oqaatigilaassavara tassa SMS aqqut 3 unimmat, SMS-it unipput. Massakkullu ingerlaqqittunut makitaasoq tassa aqqut 2-mut SMS-ernikoq attaviginialeruttoratsigu. Tutta, aallakaatitsineq ingerlapallattorujussuuvoq aasiit, unnummut KNR TV-mut aqqusaalaarsinnaagavit qutsaviginiartariaqalerpakkit. Qujanarujussuaq. Uanga aamma qujavunga imaallaat aamma meeqqat eqqaalaarusuppara naggaserlugu imaattoq meeqqat inuusuttullu imaattoq ullumikkut tusaaneqarneruneqarnerat nuannaarutigalugu aamma eqqaalaarsinnaavara. Taamatut qutsavigerusuppakka inuiaqatigiinnut tunngatillugu. Taali, qujanarujussuaq. Attaviginiakkatta tassa piareersarnerani tassa aqqut 2-mut SMS-ersimasup attaviginiarnerani. Utaqqiisaa tukutuaraq weekenderniarluni sumut killissimanersoq paasinialaariartigu. Tassami nipilersortugut Nukannguaq Geisler, Pilu Noasen aamma Nathan Kreutzmann appeqqilerput, taakkualu massakkut atussavaat Tukutuaraq. Tukutuaraq tikilerpoq. Asasannguara tikilerputit. Paasivara kisimeqqissananga. Takkukkavit asasara. Kiserliorneq qimallugu. Maqaasineq qimallugu. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Qungujunnerit asanartoq. Puigornersaq pivippara. Misigaanga qullikkakutut. Maqaasineruppianni. Kiserliorneq qimallugu. Maqaasineq qimallugu. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Kiserliorneq qimallugu. Maqaasineq qimallugu. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Qungujunnerit asanartoq. Puigornersaq pivippara. Misigaanga qullikkakutut. Maqaasineruppianni. Kiserliorneq qimallugu. Maqaasineq qimallugu. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Qujanarsuaq takkukkavit asasara. Nipilersortunut qujavugut. Unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut taakkua pingasuupput. Taakkunani unnuk manna tassa ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq, ingerlaqqinngitsoortullu tamarmik 1000 kronissaqarput. Pilluaritsi aallakaatitsineq naammasseriarpat attaviumaarpatsigit. Unnuk mannalu makitaasut aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mi aqqi tassaapput. Aqqut 1-imi SMS-ersimasoq makitaavoq Mathias Kaspersen, Upernavik, pilluarit, 1000 kroninnapputit. Unnuk mannalu makitaasoq Aqqutoomi tassuuguarlu oqarasuaatikkut attavigisassarput. Karta Johansen Nanortalimminngaanniit pilluarujussuarit, illit aamma makitaavutit tassuuguaq nalorsiissummik nalorsillutit pinnanniartikkumaarpatsit aamma pinnatassanut ukunani. Unnuk manna aqqut 3-mut 1717-imut aqqut 3-mik SMS-ersimasoq makitaasorlu tassaavoq Britta Nielsen Nuumminngaanniit, illit aamma 1000 kroner napputit, qujanarsuaq peqataagavit. Tassalu SMS-ersimasut makitaasuni ingerlaqqittoq oqarasuaatikkut maanna attavigaarput. Hallo. Hallo. Aap. Qassi oqarumaarputit. Aa, ja. Karta tusaasinnaavinga? Tasilaarnammi nuliami ikiarpaanga. Qanoq oqarpit? Karta uanga maani aallakaatitsimik tusaasinnaannginnakkit ilimagilluinnarpara tusaasinnaagimma. Taava aaqqinniarsarerujussuavaat nipilerisutta massakkut. Uanga tusaasinnaannginnakkit. Karta, tassa oqaatigilaaginnassavara nipivit maanga angunniarnerani, SMS-ersimasut makitaavutit tassuuguarlu nalorsiissummik nalorsittussaavakkit, eqqorlugulu akisinnaagukku Pacific Webshopiminngaanniit eqquisinnaavutit. Taava tassa taamaalereerutta aamma uani karsinnguami pinnatassaqarpoq assigiinngitsunik, assigiinngitsut qulingiluat aajuku kisitsisit, taakkunani tassa, ja, pinnatassaqarpoq assigiinngitsunik. Karta tusaasinnaavinga? Ja. Aap. Ajunngilaq, misilissavarput. Tassa paasereeriarpat, Karta tusaasinnaagama nalunnginnakku taanna toqqissisimalerpoq maani aallakaatitsivimmi. Taamaattumik nalorsiissutissara atualaassavara Karta. Tusarnaarluariarit isiginnaartussaammik ilissi. Nalorsiissut una imaassinnaavoq ilissi aamma nalussanngikkissi. Nunat Issittormiuoqatigiit nipilersorlutik ajugaaniullutik unamminerat Pan Arctic Vision aqagu KNR TV-kkut toqqaannartumik kulturikkut illorsuarmiit tassa Katuaminngaanniit Nuummi nalunaaqutaq tallimaninngaanniit aallakaatissavarput. Siorna siullermeerluni aaqqissuunneqarami Norgemi ingerlanneqarpoq. Nunarpullu sinnerlugu nipilersoqatigiit NUIA peqataapput. Aajuna apeqqut Karta. Pan Arctic Visionip aaqqissuunneqarnerani ukioq manna nunarput sinnerlugu nipilersoqatigiit kikkut unammeqataallutik sassarpat? A. Naja P. B. Ippassaq kinguserigama. C. Nukannguaq ilanilu. Immaqaluunniit D. Qaa tuavi. Tassa aalajangiisumalluinnarpat A, Naja P ukioq manna nunarput sinnerlugu nipilersortuussasoq. Ajunngilluinnarpoq. Aap, tusaavakkit Karta, haluunnguaq, tusaasinnaalerpakkit. Tassa A aalajangiuppat, aat. Atagumi A, Naja P eqqornersoq takulaariartigu. Karta, pilluarujussuarit. Pacific Webshopiminngaanniit pinnapputit, tassaavorlu SodaStreameq. SodaStreameq taanna ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Nanortalimmut uummaa ilaa, Nanortalimmut aamma ikippartaleraluaruni una nassinnaapput ilaa. Kartat pissanganartuaannaq massakkut killippugut, tassa massakkut pinnanniartussanngorputit pissanganartuinnartumut. Pinnatassat uaniittut eqqorneqarsinnaasut pissanganartorujussuupput. Taakkua pinnatassat maanna eqqarsaatiginerani kisitsisit sorleq taassanerit illit aalajangiutissavat. 14-eqanngimmat utaqqiisaa suut pinnanneqarsinnaanersut una ilanngutassiannguaq takoqqaalaariartigu. Pissanganaq. Karta, Nanortalik, 3922 Nanortalik, kisitsimik aalajangiussaqarpit? Qanoq? Aalajangiussaqarpinngooq? Taasissunga. Aap. Nummer 9. Nummer 9. Nummer 9. Aap. Nummer 9-mi pinnattassat tassaapput, piareerpugut aat aalajangiutivillugu. Aap, nummer 9. Pinnappatit 1000 kronit pilluarujussuarit. 1000 kronit. Kontonut ikineqarumaarput sapaatip akunnera tulliani aallakaatitsineq naammassereerpoq, attavigineqarumaarputit. Karta isersimaqatit kinannguunerpoq asulimiatagooq makitsissagaluaruni. Kisitsisoq soorlu makissagaluarpaa. Tassa nuliami ikiorluarama qujanaqaaq. Ilaa, nuliat makitsisimasuuguni. Tusaasinnaagaatigut nalunngilara. Sorleq toqqassagaluarpaagooq. 1000 kroner. Enig. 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 Ha? Enig. 10.000 kroner eqqorsimassagaluarput. Kisianni taamaakkaluartoq pilluarujussuaritsi Karta, aallakaatitsineq naammasseriarpat 1000 kronissatit pillugit attavigiumaarpatsigit, qujanarsuaq peqataagassi. Ajunnginniarisi Nanortalimmiut. Tassa unnummut tamaanga killinniartariaqalerpugut, ilissi SMS-ertut tamannguassi qujanarujussuaq, ilissi Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik kræfti anigorniarlugu katersuiniarnani tapeeqataavusi. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqqikutsoorniarisi, tassani Innaarsummiooq qimussillammak Jonas Christensen aallakaatitsivitsinnut aqqusaassaaq. Hej, inuuneq erlinnaqimmat sila unnukkut taartalernikuummallu refleksit atoqqunaqaat, inuunermik annaassisinnaapput, taamaattumik atorluakutsoorisigit, akunneq naalluarisiuk unnummullu. Qujanaq.